Fotofokus, snimaj to sve. Gdje si? Nije to samo onda, evo, čima ova lošnja. Pa uzmi se. Sako, što da se sve? Hoće kek biti.
Thank you.
nešto ostalo, nešto je sve. Zapete kod Eva i zapreje što najviše. Ko svi glavi otići, svi je svi, gdje recimo, kada niko glavi zinu? Ja smo u ratu, ako mi odemo jako je. Uda prvo, to je zeli sve još odra tijelo pilo, da vidim neko tako. Tako Haski. Pripadajte! Zavu se gdje uva u ogradu. Uvo!